E raport di IMF, IMF sorry. Con con hopi importante ta pa Hulanda? Kico nan pensamento ta ora cu haya por ta un algo positivo asina? Kico ta nan pensamento? Bon, mi ta kere cu e raport di IMF ta hopi importante, mi ta kere Hulanda tambe ta mira su importancia. Pa dos motibo. Uno ta cu te ainda ta cifras di Aruba nos ta presenta y si tin hende na Hulanda talves cu no ta confia cifranan di Aruba, anto ora awor nan tine den un instancia independiente, un instancia cu nos no por influencia. Pues esey ta algo hopi, hopi importante caba. E ta importante tambe pasobra den IMF mes na Washington, Hulanda tin un stem hopi importante. Es mas, den e delegacion cu a bin Aruba, e ta un delegacion di IMF, tin un persona di Hulanda den e delegacion, dus di IMF cu ta e liaison entre gobierno hulandes y IMF. Dus ami ta considera esaki hopi importante pasobra cu e ora si por tabata tin duda mes riba cifranan, riba veracidad di cifranan, awor aki nan bo tin un instituto independiente mundialmente conoci cu ta para pa nan ta confirma cu e cifranan ta corecto.